Амалуһун Алтан нэһилиэгэр бастакы муҥха тэрилиннэ. Билигин улуус аайы муҥхалааһын үгэнэ, ол курдук бу күннэргэ Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр бастакы муҥха тэрилиннэ. Алтаннар муҥха бырааһынньыгар кыраллыын, улаханныын бары таҕыстылар. Саха норуотун былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит төрүт үгэһинэн муҥха буолар. Онуоха Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтоохторо бу үгэһи кэспэккэ, сылын аайы бүтүн нэһилиэгинэн муҥхаҕа тахсаллар. Ол курдук быйылгы бастакы муҥха Собо быһыт диэн эбэҕэ тэрилиннэ. Икки төгүллээн иккилии туоннаны түһэрдибит. Уопсай муҥха үс, үс баҕайылаахпыт. Онтуйбутун сыл аайы сыл аайы үстүү баҕайынан түһэбит. Уонча күөл былааҥҥа турар. Онтуйбутун үлэлиэхпитин наада. Муус халыҥаа хаалла. Сиэр быһыытынан олохтоохтор эрдэттэн мунньах тэрийэн ханнык күөлү тардалларын быһаарсаллар. Сыл аайы күөллэрин уларыта сылдьан балыктыыллар. Эрдэ муҥхалаахтары ыҥыраммыт сүбэ мунньах буолар. Онно ханнык күөллэри тардарбытын болдьоһобут уонна ким муҥхата таххарын таххыбатын уонна ханнык күннэргэ таххарбытын иин батын эрдэттэн былаанныыбыт. Нэдиэлэ уонча күнүнэ биир былаан улахан сүбэ мунньах буолар. Муҥха үлэтигэр алтаннар эдэрдиин эмэнниин көхтөөхтүк кытталлар. Наһаа үчүгэй буолла дии. Нэһилиэк аһыыр, сиир. Кыһыҥҥа хаһаас аһылыкпыт буолла дии. 70 хаарыгар үктэммит Ольга Никифорова муҥхаҕа эдэр сааһыттан саҕалаан сылын аайы кыттар. Сыл аайы сылдьабыт, ото биир да балыгы көтүппэппит. Аҥардас маннык процеһа үчүгэй балыкка айылҕаҕа сылдьар. Балык Салгыҥҥа сылдьаан салгыҥҥа сылдьар буллар. Маннык дьону кытта общайся гынаҕын, дэриэбинэ көрсүбэт дьоҥҥун манна кэлэҥҥин көрөҕүн, көрсөҕүн. Онтон бу күн олохтоохтор күөх боллох мичик гынна диэн астынан тарҕастылар. Балык по, манта киһи дьиэ буһара сиибит. Аллах аллах. Алтаннар эбэлэрэ күндүлээбит көмүс хатырыктаахтарыттан кими да батарбаттар. Үгэс быһыытынан кырдьаҕастары, элбэх оҕолоохтору итиэннэ анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарын дьиэ кэргэттэрин күндүлүүллэр. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.